Salam. Horas madihita saluhukna. Tapuji ma tuhata. Marende mahita siap bukuin nomor 12 ayat sada sahatu ayat tolu. Marhite-hite gorni de bata ama, dohot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni tud di perbadia, na tumo palangit dohot tanoon, amen. Sengonodo hatani Tuhan Jehovah, idama au apala au sendiri usau-usau sogo di biru-biruku, jalaluluak kunasida, songo pengalului ni parmahat di punguan naganup ari uju di tengah-tengah ni biru-biruna akan nama pari ibana song-songoniau mengalului biru-biru kusogot. Haleluya. Martangiang mahita ali Tuhan debata amanami nunga marpungu hami diso diaria na pinarbadiami saibuhay mapinggol doho rohanami asa marlas ni roha hami manangihon khatam na badiay jalarenggas sami manibangi doho upeo khatam di bagasar rohanami asa pos rohanami martangiang tuho urupi mahami asa huparahasya kami akka ari-ari ni ngulu nami na poddoki say pamasok mahami Tuhan nguluas sa liling ni liling na pujion nami mahodisi marhite-tite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marindehita buku ede nomor 463. Ido di dok hatami
Tatangi homa patik ni debata imana tersurat di Jeremia 20 sia ayat 10 sada. Ainunga takas huboto sakap akan husakapi taringo Tuhamu ninda Jahoba sakap hasonangan dotahe dada Tuhamagoan asa ahu mangalehot Tuhamu ujung na hinalungutom muna ido sahakna atong rak mangidogogo mahita siya Tuhan debata lau mangulahon na hobar tupati naing ali Tuhan debata say pargugoy mahami mangulahon na hobar tupati mi. Amen. Marindehita bukwede nomor 166. Tapoduk bemarohata tatopotima dosat tanagodangi tuadopan ni debata martangiang mahita ali Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus hodo debata pargogo naso hatu dosan sitop penasangana adong paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia narodo hami tujolom manopoti dosa nami akan nahu ulahami marhite-hite sian pangalosyon nami di patikmu ima marhite sian tubu-tubu ni rohanami naroai nang sian pagkatayon nami nasoture rudi panguleon nami dihisap-hisap ni rohanami natamasi tutudo hona uhum hami alani dosa nami alay natarsosol bagi dohami nungaing alani asi maroham dihami ali debata nami perdinggan basa jala parasi roha doho alani anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami say sesama dosa nami saluhutna jala suruh matud di perbadia tu roha nami be asa tarbahen hami mangoloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaun gabi sahat hami Tuhan ngoluan na sorasuda na pinarbagabagam di akka na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigema baga-baga ni debata taringot hasesan ni dosata. Satoki do hutarikoko alay papungok kumaho muse marhite-hite akka asin ni roha godang tagad di papiar ni muruku hutabunihon buhik ku satokin maradok pokko alay marhite-hite dinggan basa saliling nililing na asyak kuho ninna Jahoba si paluaho hasangapom ma di debata na digijam. Amen.
Marindehita buku di nomor 465 ayat 1 ayat 2. Hatani debata turpu epistel di minggu pasapuluh lima hondung Trinitatis Sadarion di enet sian pesalmen 125 ayat sada sahatu ayat 5 tajahama marsika soreng edde hananakok akka namar haposat tu Jehovah sangudulu siud donasida dang tagamon humordit hok do tahe rodi salileng nililengna. Aidang tagamon tong madodon tukok harajaon di hazahaton di atas perjabaran ni akapartigor asa unang laho tangan ni akapartigori tuha giduhon. Alai anggo akan manibil tudalan nasida sadiri akan nagiduki Saina togihonon ni Jehovah do nasida rapdo akka siula hazahaton dame ma songgop yanggo tu Israel ima sahakna martua do akka natumangihon hatani debata jalan au peopsa amin. Marinde hita bukit di nomor 205 ayat sada sahatu ayat 2. Dio
Taha tidak ko maha porsiaw tay, songon nahina tidak ko nidong atta saha porsiaw di sadok portibion, rak mahitamadok, au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo nasoha tudosan, na tumo palangit doho tano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabigabian siya tod di parbadia, adorang soha bubuan, ido tuhata, natumaon na bernit, di panguhuman ni Silatos, na mate tarpajal do ibana di hao pinorsilang, na tuat tubanuatoro tunitanom, na mulak mangulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo nasoha tudosani, di sima ibana pai mamulak sogot tutanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate, au porsea ditod di parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot di hasesan di dosa, dohot di hatai na maddok, mulak mangulu dosogok daging ni halak nang mate, dohot di hanguluan na sora suda. Amin. Tabigema titing na jinahahon ni calon sintua Joyo Simbolon. Horas marhita saluhuna titing ni huriata 8 September 2024 na parjolo gowarni mingguta sadarion ima minggu 15 dung Trinitatis topik jamita nunga dengan saluhuna dibahen Yesus paduahon pertukaran mimbar di minggu sadarion 8 September 2024 di Patupa distrik Tado pertukaran pelayanan khotbah sedistrik 2 Pitu Borneo. Nama kobasi minggu pagi di Huriata ima inang Bibel Pro landian boru lumbat tobing. Di minggu Arian ima amang pendeta Dian Bonardo Raja Guguk STH Sian HKBP Balikpapan Resort Kalimantan Timur. Atas gowarni suderuas dohot parhalado di Huriata dohonon ma mauleate di Pakubasion minggu sadarion. Pendeta Resort HKBP Balipan Baru Makobasi di HKBP Epipanias Resort Balikpapan Utara. Bibel Pro Makobasi di HKBP Pospel Samboja Resort Kalimantan Timur. Di bagasan permingguan sadarion tapatu pado papungu amplop dana laho manupahi operasional pelayanan distrik 2 Pitu Borneo. Patuluhon panitia tahun Oikumene inklusif HKBP Balikpapan Baru 2024 A nunga di padalan parhalado dohot panitia tahun Oikumene inklusif janji iman tuganut sektor atong tadukung ma program panitia tahun Oikumene inklusif HKBP Balikpapan Baru. B. Di hari Minggu sadarion 8 September 2024 dung sipul permingguan manogot dohot arian di Patupa panitia tahun Oikumene inklusif do bazar. C. Minggu Ekologi 22 September 2024. Di minggu sadarion 8 September 2024 patupaon ni panitia Oikumene do parsagi ni tano na adong di pudi ni garijata asa dikelola ganuk sektor gabe taman. Patikian laho mangilola buido ganuk
Ari. Di hari Sabtu 21 September 2024 Sudi taman naung disagihon tu ganup sektor nunga ias jala disuani aka bunga. Perawatan taman selanjutnya di pasahat tu ganup sektor. D. Jadwal pertandingan voli antar sektor terlampir. E. Festival KUR terlampir. F. Kupon door prize terlampir. G. Kunjungan ke panti asuhan Kasih Marturia. Di hari Sabtu 21 September 2024 pukul 10.00 WITA di Patupa Huriata do kunjungan tu panti asuhan Kasih Marturia. Turuas ni Huriata narade mangurupi dalam bentuk sembako dohot materi boima di pasahat tu kantor gereja. H. Rapat panitia di hari Senin Marsogot sia September 2024 pukul 10.00 WITA maringanan di gerejata di Patupado rapat panitia tahun oikumene inklusif. Paupaton undangan gereja HKI di hari Minggu Sadarion 8 September 2024 punguan kor amani huriata borhatdo makadiri undangan pesta pembangunan gereja HKI di gedung KNPI. Palimahon PHD Parempuan di hari Senin Marsogut sia September 2024 di Patupa Huriata do PHD Parempuan maringanan di Sopo Metmet masuk pukul 10.00 WITA. Tusude Parempuan ni Huriata at asa madhotisa. Nagabe hasuhuton ima ina sektor Yerusalem. Paunopon rapat panitia peresmian Huriana Gok HKBP Naomi Handil. Di hari Senin Marsogut sia September 2024 parhalado resort ni Huriata borhat do tu Handil lau mandohoti rapat panitia peresmian Huriana Gok HKBP Naomi Handil. Pitu pertangyangan sektor. A. Di hari Selasa 10 September 2024 di sektor Sion maringanan di Bagasni keluarga Amang Firman Parmonangan Simajuntak Inang Evi Esra Ernita Maranata Borusiagian. Alamat Komplek PGRI Blok P nomor 08. B. Di hari Rabu 11 September 2024 di sektor Galilea maringanan di Bagasni keluarga Amang Lasman Sianipar Inang Jeti Borusitinjak. Alamat Jalan SMU Opat Perumahan Renosari Gang TK Pelangi RT 57 nomor 12 alai pertangyangan di Patupa di Sopo Metmet. Pinangi dohon matu suderu wasni sektor Sion dohot sektor Galilea asa mandohoti pertangyangani. Walu pasahat tohonan situa di hari Minggu naro 15 September 2024 di bagasan permingguan arian di Patupa Huriata do ulaun pasahaton tohonan situa tutulu halak salon situa ni Huriata. Tatang yakon ma situa ni Huriata asa di bagasan serep ni roha dohot parsitutuon mamelehon lirina makobasi Huriata. Pasiahon amplop dana tu diakonia di hari Minggu naro 15 September 2024 di bagasan parmingguan manogot dohot arian di Patupa Huriata do papungu amplop dana tu diakonia ni Huriata. 10. Ulang tahun kelahiran dohot perkawinan parhalado dohot sude ruas ni Huriata
pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot perkawinan tu suderu wasni HKBP Balipan Baru na mga laston di bagas sa minggon tanggal 8 sahat tu 14 September 2024 hatani debata mandok alai unang manaluja hita mabay na dinggan ay namang gutil do hita muse ditikinay anggoso pargale hita nuaing sian Galatia onom ayat sia 10 sada ibadah Komisi Perempuan PGI PHD AMA permohonan bantuan dana yuran diakonia poti parasian warta keuangan tim panitia oikumene inklusif garapian persembahan syarat mendaftar jadi anggota jemaat baru, warta keuangan, huria, panitia pembangunan, dan tim diakonia, Boy Mata Jaha di grup WA HKBP Balipan Baru, Dohot Sektor, manang link database HKBP Balipapan Baru. Songonima titing nehuriata di bagasan mingguon di pasu-pasu tuhatta mahita saluhukna. Kur ama penabur marede hita buku de nomor 452 ayat 1 ayat 3 huhuk mata papungu peliata marhite amplop warna biru. Lima Tuhan
damene debata na sumurung siyan sa luhut roha. Imana mangaramoti ati-ati doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu madihita saluhut na. Songon hatan itu na tua-tua majo hudok tak kenal maka tak sayang. Ala oddo pehea hami makobasi di Parminggon HKBP Bali Papa Baru Reso Bali Papa Baru. Jadi hupata daun nami majolo diri nami songon na pinaadar ni tikting nakingania kamang doh tinang ya warhu Pandita Dian Bonardo Raja Guguk kami makobasi di Huria HKBP Balikpapan Resort Kalimantan Timur na di Gunung Malang jala dainang pangitubu boru sidabutar na hualap boru nenggolan jala sadado bedak danak na pinalumehon debata di rumah tangga nami. Songoni majolo partina na hita sautik sautik amolo tunganok petiki haruan boy mahita makata-katai. Alani tajako mahata ni debata nama makulingi hita di bagasan Parminggota sadarion. Imana tersurat di Markus bindu pitu ayat 24 sahat rodi ayat 27. Markus bindu pitu ayat 24 sahat rodi ayat 27. Hujau kami ma asa tapa ihut ma di bagasan rohat taganup songonon di doktisi dungi borhat ma ibana siani lau tulua tirus jadi di bangoti ma sadajabu naing ma unang tarbotoi di rohana alai dang tarbahes sabuni airang piga dan dibegen sada ina-ina baritana partol dina hodar lo boruna gabe Roma ibana marsinggang tu jolona parbegu doi nai sian bangso siro Ponisia jadi dipanggil matu ibana asa dipabali si polisi sian boruna alai ninna do mangalusi loas jolo bosur akadak danak airang tama buaton si pangaroni akadak danak laho madabuhosa tujolo ni akka biang alai nina do mangadusi ido nian Tuhan alai do hot do akka biang na diturun ni mejai mangalang na pinapisik-pisik ko ni akka daktanak gabe didok ma tu inai ala ni hatami lao maho nungaruar si polisi sian borumi lao matutuna sida muli gabe jupak sama burunai modom di podomanna nungaruar si polisi dungi borhat ma Yesus musai sian lua tirus lau sian Sidon sahatu tau Galilea memulus sian tonga-tonga ni duat sisa puluh huta jala di bawah matu jolona sahalak nanengel huhut mangungu dihelek-helek ma ibana asa dia pehon tangan natusi jala di bawah ma ibana tunasuhi holang sian natoropi dijulukum ma jari-jarina tupinggol ni halaki dungi marsitijur ma ibana lau majama dilana lau semanaili ma ibana do pakijang marhosa godang ma dungi didok matu ibana he patah nama dok mukap ma jadi mukap matutu parbinegean na har ma nang ihot ni dilana gabetikos ma pakuling na jala di popai mana sida unang di pabuah-buah tu halak alai lam di orai lam guguma nasida mamarita hossa jadi longang situ tuma nasida nin nama nunga denggan saluhutna di bahen ibana gabe marbinege doakkana nengel jalana mangungu gabe makatai di bahen ido anggos sahatna hama kamang dohotinang dari bagasan holon itu hata Yesus Kristus hombar topik ta di minggu tasadarion imanunga denggan saluhutna di bahen Yesus mulut apa ihut naking di Markus bidu pitui ayat 24 saat rodi tuduh pitui adong ma dua perkara na parjolo may na masa tuboru kanaan na paduahon tuhalak na nengel huhut nangungu
Songom boru kanaanon akamang do tinang tersurat terkuar do disi ha boru kanani imasian bangso Siro Ponisia. Molo rumang ni Siro Ponisiaon diro halak Yahudi don halak Junani i songom bangso kafir. Naso saha porseon dohot tu halak Yahudion. Jadi umbayan peridok ayat 20 putih nama dok alus ni Tuhan Yesus nama dok sahira kurang pantas iba makatai di jolon di dokter nian tersurat don nian hata biang alai obertson dia mate na asa dengkan guganti magabe panangga mate manang RW dia dok tabo biang go panangga do manang RW mah sarupa do teh alai nama dok mai rupani martur itu kamanginang kebiasaan bagi orang Yahudi orang yang nasosaha porsian tu halak Yahudion tergobar di guari maun panangga tu halaki ido umbaina di dok Yesus petong songoni dak palajit rohani buru kananon enggak biasa dia sudah terbiasa dengan ejekan tersebut nang pedidok Tuhan ji jolo airang tama buaton si pangalon dak danak lau mada buhusa tu jolo ni akabiang nang di dok pe son akamang si buru kananon dak palajit rohana alani nang dihita pe saluhutna molo masa molo songono kan herana di parialea do hita molo adong nahalak nunga hita mangido tolong alai di patuturu ma dirita alani gabe hacip marohata sogo marohata ale molo boru kanano boru Siro Ponisiaon tak pala hacip rohana ala nunga terbiasa ibana jalarikot di ibana hama malum ni boru nanaing si parwaroni si bolisi sian daging ni boru nai alani rikot niam masih tutu hamalumon ni sian tondina hodar di pardagingon ni beruna nang pedro songin nggak biasa dan mengapa itu menjadi sebuah kebiasaan bagi orang Yahudi bagi Yesus adalah nalau mandok mai rupani Tuhan Yesus bagi orang Yahudi lebih dahulu mengutamakan keselamatan itu ia datang untuk melayani orang-orang di Yahudi lah dulu baru ke bangsa yang di luar Yahudi. Nak pesa sitong na ro Tuhan itu pertibion dah holan natu bangsa Yahudi doh mana tu hita bangsa Batak. Bukti na ro tok kita marsomba tu Tuhan Yesus. Porsea doh hita di hatani Tuhan ni jala iro na tapahiu gabe teladan di ngoluta akamang doh tinang. Nasongono matong si buru kananon naro nasida lau tu madapo tu Tuhan Yesus. Alai malu disota parrohaun manang tu dia pelau mangalak ke Tuhani rapdoh akasisiana serong gona boto-boto manang idia maringanan ayat 24 doh ayat 21 nama dok dung sahab ma ibana di hutan nai baru di dalam Tuhan Yesusi naing manian dibangoti sada jabu asa buni manian roh sonang tarboto ya kahalak manian di rohana alai dang tarbait sabuni. Jadi ala nunga di boto baru kananon adong ma Yesus na di hapor sa ibana siyam parbinegian niya ka naukya mangulahon aka mujati isiro na roon Yesus Kristus oh nahiya patupahon aka halongangan niya te iro ba ala ni di dapat ibana ma ala di boto do marhuaso gabi di bawa ma tu hata pergumulan ni parngulanon adong maburuna ni songgopon ni tondin na hodar ido umbayna dan rikot ni dihitak kamang doh tinang na hombar may tu pakirimota di sebagai analogi dalam hidup kita boy mata patudos ni parngulon ni halak kasus na paduahon ima halak na nengel dohot nangungu adong molon na nengel dohot nangunguon mulai sian na tubuh kamang doh hinang dakya di begeon hata buhama baynon yak kana nengel lahu mabegon hata te haru Tuhan Yesus bedak pala itanda ni akanan yang elon sehari-hari iboto ibana memangnya seperti sekarang kalau sekarang kan sudah ada media sosial mungkin kita bisa hanya dengan mengetik segala macam lalu kita cari tahu siapa tokoh-tokoh yang ingin kita cari itu bisa mudah kita baca tapi kalau bagi zaman terdahulu sebelum berita itu tersebar adalah melalui ninna sebagai kabar verbal. Oleh sebab itu orang-orang yang tuli pun atau orang-orang yang bisu sekalipun tidak akan mungkin bisa mengenal, memahami siapa sosok Tuhan Yesus ini. Dan itulah menjadi sebuah mukjizat bahwasanya adong masa halak na mambuan akan nanengel dohot nangungon tu Tuhan Yesus asa
di jama ma pamatangna asa malum ma sahid naon akamanginang mo taparo mo sa ayat 22 ro di ayat 27 dung di jama Tuhani ma disi boy ma tahidata kebiasaan manang tradisi ni halak Yahudi ima di ayat 22 nalau marsitijur do Tuhani tutano laho manjama dilani na nengel dohot nangungon ale malo di bindu sebelum nai dirok tu akana tondi-tondion tondi nan sinonggopan ni tondi na holar baholan na makatay do di si boru inang ni boru parupuano tu Tuhan Yesus di si iwan na makatay di si malum sahit na ale malo dison na nengel doh nangungu di bay dewata di bay Tuhan Yesus ma masih tijur di mana tu asa di jama ma dilanai ale molo di rumang ni parngota makamanginang sering do hita laho di parngolo tahun sering do hita sipata melakukan segala macam cara untuk mencapai kesuksesan, kesembuhan dan hal-hal segala macamnya ini dengan cara kita sendiri dan Tuhan itu pun juga memiliki caranya tersendiri. Nanggo dihitan na taboto moluarong na tondi-tondiyo manang na siar-siaron na arong magkasurupan pasti lehonon ita do songon lagu alami ada mbadukun ninaw kan sedang ngobati pasiennya konon katanya sakitnya karena diguna-guna dengan komat kamit baca mantra langsung disembur itu menurut legui padahal kalau kita baca ini justru yang kesurupan yang kerasukan roh jahat ini bukannya disembur dengan air dan guna macam-macam mantra yang dikatakan Tuhan Yesus. Alai boy bahasa boy gabi malum akan namarton dina hodare kamanginang. Didok may alani hatami ido arahatan Tuhan Yesus tu ina ni si paropuanon alani hatami nang pedak halak na soporsea si boru kanaon alai marsitutu may bala mangidohon aka pangidon na asalehon ni Tuhani ma na pinangidon ni rohana jalana paduahon dang hiboto manang halak na nengelon doh nangungun mandok akasi pangiduan na. Jadi dia membutuhkan seseorang yang memediasi kepada Tuhan untuk mengalami kesembuhan dan di situ ketika sembuh dengan cara Yesus tersendiri untuk membuka telinga dan lidah agar bisa berbicara dan mendengar dan Tuhan telah melakukannya di sini matong baru petorang pikirana boy ibana mabege boy ibana makatai alai malu disok kita kamanginang gorang go kita nama do memang secara nyata nian denggan jalatikos parngulo tahun di laut bata matuhita nadenggan saluhutna boy hita mardalan dohot denggan boy hita mangulaw na kaulo dohot denggan boy hita mambege akasaluhut akahata dohot denggan semua organ-organ dan indera yang ada dalam tubuh manusia kita ini bisa berfungsi dengan baik tetapi torop sopiga do pehita na songon halak na nengel dohot nangungun bisa saja kita mendengar firman Tuhan tapi tidak kita pahami bisa saja kita mendengar kesaksian-kesaksian tentang firman Tuhan dari Alkitab maupun dari media sosial maupun dari hal-hal yang mau kita cari tahu tentang renungan tapi kita tidak mau menjadi pelaku firman Tuhan. Ini domu mau di almanak HKBP di dok sadarion hari doa Alkitab di taringoti mau sadarion di parningotan hari doa Alkitab bolo hari doa Alkitab taruh maju rumang nih doa tangyang syafaat tangyang pangundian ini di dalam doa itu siapa dan apakah yang kita doakan tidak mungkin kita dalam doa syafaat ini kita mendoakan diri kita sendiri dan tangyang syafaat pangundianon kuarnai kalau tangyang pangundianon atau doa syafaat itu adalah mendoakan yang di luar kita. Kalau kita mendoakan orang lain, mendoakan orang yang sakit, mendoakan orang yang sedang kejatuhan musibah, mendoakan orang yang mengalami sedang masalah, mendoakan orang lain yang bukan kita, itulah doa syafaat. Dan ini berhubungan pada saat yang terjadi hari doa Alkitab memperingati dalam peringatan hari doa Alkitab mengingatkan kepada kita tentang kejadian ini ketika si ibu mengarahkan orang yang sakit tidak dibawa tidak berhadapan langsung dengan Tuhan dan ada orang yang membawa orang yang nengel, orang yang tuli dan yang bisu ke hadapan Tuhan dan ia membawanya dalam artian di sini siapa saja baik ada atau tidak ada orangnya
Siapa yang berhadapan langsung dengan Tuhan, berkomunikasi langsung dengan Tuhan, meminta langsung dengan Tuhan dengan iman yang kuat dan percaya, dia pasti akan menerimanya. Ayat tersurat weka mangdo hinang di Matius 21 ayat 22 aina selomuna dona di saluhutna pinangi dohomuna di bakasan tangiang molo porsea hamu. Hanya dengan percaya, dengan iman kita kepada Yesus pasti akan kita mendapatkan apa yang kita inginkan. Tohomaya kamanginang molo dirok nang dirok kamu pe. Saya sudah berdoa amang, saya sudah berharap amang, saya sudah rajin melakukan firman-Nya, tapi mengapa sampai sekarang doa kita yang sudah kita panjatkan ini tidak Tuhan selalu berikan kepada kita? Bisa saja dosa ngonon. Bisa saja yang kita doakan dan kita katakan itu dalam doa pribadi kita itu adalah sebuah keinginan, bukan kebutuhan. Tetapi yang Tuhan berikan adalah kebutuhan. Sama seperti apa yang terjadi, bukan perkemauan dari anak dari boru Kanaan inilah yang sembuh, tapi ibunya lah yang mau supaya sembuh. Dan baru yang kedua, bukan keinginan dari si orang yang tuli dan bisu inilah ingin sembuh, tapi orang yang membawanya ingin supaya dia sembuh. Jadi artinya semua yang dipanjatkan dalam doa-doa orang-orang yang mengasihi kita itulah yang memberikan kesembuhan bagi kita, dan itu adalah kebutuhannya. Yang itu artinya Tuhan tahu apa yang menjadi kebutuhanmu. Tuhan tahu apa yang menjadi kebutuhan saudara. Tuhan tahu apa yang menjadi kebutuhan tiap-tiap orang. Tuhan tahu apa yang harus mereka minta. Tetapi kadang saja kita yang mungkin bisa bagus dalam berbicara, tapi untuk dalam hal berdoa kepada Tuhan saya kurang kema alasat tatahe. Tapi melalui partangnya anda keboton melalui son. Semoga tidak terjadi. Alana hero kami makobasi di sada inganan di salah satu HKBP menguluh pertangyangan. Na mau disom mengelui pertangyang di sido tangyang naro melalui tangyang sian perjabu nggak pasti nama jabu itu kan tangyang sian naro sian ama majo saya mau kami terus aku majo atau sian ina majo inang inangi terus adong mamusai harak na baru itu du majo sahalio mabon mangguluh tangyang inang sehubo kacamataku amang namusai. Iya, doh hubungan umur tangiang doh kacamata. Mulu martangia kita, pipit do mata. Dan mungkin kita buka mata kalau kita berdoa. Yang artinya di situ bahwa saya kurang go alasata untuk menjadikan hal ini dengan sukses bersama dengan Tuhan. Seperti yang sudah saya katakan sebelumnya adalah doa syafaat, mendoakan orang lain. Kita bawakan diri kita bawakan orang lain dalam doa kita, dan kita panjatkan doa itu dan supaya Tuhan mendengar dan memberikan kesembuhan. Dan itulah yang menjadi sebuah hari doa Alkitab yang dalam peringatan sekarang, supaya kita pun percaya dan kita pun mau menjadi pelaku firman Tuhan, dan kita berdoa mengucapkannya itu dengan iman yang kuat seperti boru Kanaan yang walaupun dang jambarna do pesa sitongna alai marsigogo situtudo hibana mangido pangidohonna napaduahon dihalakna nengelon dang pe dakiboto manang aha alai alani holong ni dongan na mabuan ni ibana asamalum na tahirohana ibana sian sahid nai ujungna dileho de batama akka hama malumon na nirekoton ni namar sahid ni namangihu pe musay akka manginang adong mamuse na ikot tapamana musay tulu dirok di turpuki jala di bawah ma ibana tunasuhi holang siana toropi. Sepertinya Tuhan Yesus membawa, dia tidak ingin supaya semuanya ini terekspos dengan orang-orang yang membencinya. Meluta jaha saluhut ayat bindu pituan akamangina sebelumnya sudah ada pertentangan antara orang akasiboto surat dengan Tuhan Yesus tentang melakukan adat istiadat. Nah mandok merupani ini bukan berarti bahwasanya Tuhan takut melakukan mukjizatnya dengan menunjukkan mukjizatnya kepada orang-orang sebuah surat tersebut, para ahli Taurat tersebut. Dia bukan takut, tetapi lebih kepada yang misi utama pertama Tuhan Yesus datang ke dunia ini adalah bagi bangsa Yahudi, menyelamatkan bangsa Yahudi, dan misi seluruhnya adalah menjadikan juru selamat seluruh dunia. Dan ini mengapa ia membawa orang yang tuli dan orang yang bisu tersebut ke tempat yang tersembunyi, supaya kita pun tahu bagaimana cara meminta kepada Tuhan melalui tentang hal berdoa. Kita berdoa masuk ke dalam sebuah bilut dan kita ucapkan di situ tanpa ada orang-orang
yang melihat kita sedang berdoa. Dan kita tahu bahwa saya dalam doa ini memang sebuah hal yang sebenarnya sangat mudah untuk kita lakukan, tapi karena keraguan-keraguan kita di dalam iman kita yang kurang, mungkin kita yang mengatakan diri kita kurang pandai mengucapkan kalimat-kalimat dalam doa. Sebetulnya dang napala songuni do tangyang ya kamanginang ayarong musin namandok sipata molo namar tangyang misalnya mau di akka punguan-punguan marga manang parsahu tao mai rupani ikon sintua ma ikon porhangarima asa porhot tahe sia kami aka ruas dang napalai ai ruas bahkan boru kanano dang ruas dak halak na porsea untuk Tuhan Yesus dang di hati dakul ibana roh ibana tu Tuhan Yesus alai ala dong si Pangidona di hataho madoho tengkan dang bahkan halak na mambawan nangungu nawat na nengelon dang na tinanda Tuhan Yesus sebelumnya, tetapi karena dia mau kesembuhan dan dia membawakan ini dengan baik kepada Tuhan. Alani sebetulnya manang isi pehita kamanginang. Kita pun yang kurang pandai dalam berbicara, menyusun kalimat-kalimat dalam doa yang terbaik bagi kita, bagi orang lain juga, tak perlu kita ragu. Tuhan itu bisa memahami seluruh apa yang kita inginkan, dan Tuhan sudah memiliki seluruh jawabannya. Sekalinya pun kita tidak atau lupa dalam mengucap. Yang artinya mau saya katakan di sini adalah Tuhan sudah menyediakan membuat segala-galanya dengan baik. Nunga saluhut dengan di bawah Tuhan nih, yang artinya Tuhan sudah merancangkan di semua dalam kehidupan kita yang kita jalani sebagai orang percaya. Hanya perlu kita datang kepada Tuhan, membawakan segala keinginan kita kepada Tuhan, dan semoga di hari doa Alkitab ini kita menjadi semakin memahami akan betapa besar kuasa doa itu dalam iman kita Kristen. Sebagai orang percaya dikatakan doa adalah nafas kehidupan. Nafas kehidupan. Seandainya sebagai nafas kehidupan kita dalam hidup ini kita tidak bernafas, mungkin kita akan segera pergi dari dunia. Dan begitu juga dalam iman Kristen. Sebagai nafas kehidupan, seandainya kita sebagai orang Kristen yang tak pernah berdoa, tidak pernah memanjatkan doa sama sekali kepada Tuhan, berarti iman kita pun pada akhirnya akan telah mati. Jadi sebelum mati, sebelum iman kita runtuh, sebelum iman kita melemah, mari kita datang kepada Tuhan dengan memohon segala permohonan kita, dan Tuhan segera memberikan yang terbaik yang sudah Ia sediakan bagi kita. Hombar tutupikta akamang dohot inang nunga dengan saluhutna di bahen Yesus alani romahita teropanna mandok akasi pangirota marhite tangiakta gadup. Amin martangiang mahita. Maulate di sombar rohanami teropamu oleh Tuhan, di hatam na bahutangyo kami di arena pinarbadiamo sadarion. Tunga tutugit gurang ali Tuhan, nasa ulaon na sahihubay kami na sohobar tulo maniroham. Sipata sahihubay kami do jot-jot parangulon namin ang akka pakuling namin ang parengan namin pele Tuhan na maben hati roham midahami. Alay alam balgaro holong mi sian remas mi tu parangulon nami. Sele honom mo hami akka basa-basam na huday hami ganu parii. Asahot hami tahe mardalan di dalan naung tinotopamu tu hami. Hatam na hutayo kami di bagasan tikon ali Tuhan pasu-pasu maya sa marurat jala marparbue di ngulun nami. Gorang go parsia acara nami ni dapat nami marhiti turpukon ali Tuhan. Muloro hami toropamu mangidu akasi si Panginoon nami. Jalo omum may jala lehonom tu hami may nang hobar tu narikot tu di bagasan ngulun nami ganup. Ali ko porsedo hami tutu ali Tuhan. Jala hodo na boto saluhutna manang aha narikot tinggalun nami. Alani saya jari mahami marhite tondim perbadia mandok akka si Panginoon nami nang mabuan dongan nami pele Tuhan, natongo di bagasan hasusahan, natongo di bagasan parsahiton ni pamatang, natongo ni sedang makirim dia kasih hirimon na ali Tuhan asa boy upadar kami may marhite tangiang na hubur kami di marhite tangiang nami ganub marsada-sada jala postorohan nami say lehonom mudo tu nasida
hobar tikinang leh na pinasamu tu pasu-pasun na saing si lehonom tu hami tu jolanier arion ale Tuhan. Tuhan di bata amanami na di manugijang jalan nungah hutang yo kami ima tikting namasa loho naneng si pamasaon ni huriam haga BP balik papan baruan ale Tuhan. Pasu-pasu masaluhut aka ulaon nerang ni hobar tu program nang anggaran ni huriamon ale Tuhan. Asaboy doho teng gambar dalan saluhutna makorhol gabi silas di rohan ang dihami ruas ni huriam. Jalo pasu-pasu masaluhutna nang nihulaw kami tarlumomi di huriamon sadarion ale Tuhan. Ima distrik 27 Borneo na patupahon tukar mimbar ni Parzamita. Pasu-pasu manang pardalanan ni inang Bibilpro na Borsiman jutak na borhat tu pospel sa Boja. So nguni manang amanami uluan amang pandita hutagaol na mangulupar minggon di HKBP Epipanias asa saidongan among manasida di pardalanan nasida. So nguni madina mulak musen nasida tu huriam na pinasaha mo tu nasida law mangulahon-ulahon na ubar tu lumaniroham di na pinasaha mo tu nasida. So nguni manak kami le Tuhan aka Parzamita naro tuluat-luat ni hombar tu inganan na siya gihon ni distrik. Sa homa na mangiring-iring lakar nami aso dinabor hasongoni man dinamulak pehami tu inganan situyan nami ganop tok homa na mangiring patujolo lakar nami asa saat kami tu inganan situyan nami pajupang dohot aka keluarga nang nonganan ibagasan holong na siya koy. Tuhan di bata aman nami na dimanu gijang jang ni saluhut nai hodon upasahat hami matu adopamu saluhut pangidoan ni nyakaruas ni huriam sara-sara di keluarga nagkadup nasida li Tuhan asa homa nama nangihon jala mangalehon nas tu nasida hobar tulo maniroham ditikil lehet naung minuhul tu nasida asa homa nasay mangalehon papos rohani ni nasida tu akka nagale pamatang na manang dibagasa parsahiton say lehoma hamamalum nang hisar ni pamatang tu nasida. Asabi na sida mangulahon nya kaulaw na si kanupari law mamuji pasanga pengkuarmu. Tu nasida na makirim dia ka si hirmon ni nasida nang di pendidikan nang tuan diak lanak ni nasida nang tu parkarejo pe nasida say pargogoy manasida dina di saluhut nya ka usahon ni nasida. Say donganamu nasida law magalaka asa unang terdaw ka nasida li Tuhan di madlaw si andalan nanti na popung tu nasida. Asa homatahe na manguluhon roha doho pikiran nasida o matangiang doho elek-elek nami telopamu na mangasahon guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiang kami tuho amin. Uhuta pasahat peliat tanah paduahon marende mahita siam buku ende 568B. So
hita pangadihon jong mahita saluruhna. Tatangiang kumapilata turo panidebata martangiang mahita. Ale debata manami na di banua kijang hodo harorowani saluhus leon lehona dengan dohot na sa uliba sana mauliutus. Upasahat hami masianan lehon mituhami pelean na mituho. Say jalo may gabe huap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa hupar hasya kami peleanon patimbulhon harajaw mo ditong-tongani huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim. Asalamu tanda hami korang ni selehon-lehon mituhami. Asalam gir-gir hami manok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyaman namin na di banua kijang say pinarbadia magwarmo, say Roma harajawmo, say saw malomani roham di banotongaon songon na di banua kijang. Leho matuhami sa narion hanguluan siya pari. Sesa madosa nami, songon panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami tokihon tu pangunjunan, palua mahami siyang pangago. Mulak mahamu di bagasan dame jala-jalo hamuma pasu-pasu sia debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondako Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana minaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasar homa damena tutondim. Amin. Horas ma dihita saluhutna, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna.